Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqliya, arcuif arshar nar Shaerguir. Iqnan ngar sarkir khamq lar ma. Aqjeq garkawv nae khamq lar nga nar, Aqda Miqyaer ngaq-euq saevdzeuf aqjox par naeq nga nae-awr, khoerngae ngar Miqyaer baenae maqsiq duq lar ngae, ngaq-euq saevdzeuf yawr jawf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf ma-awr, aerdawq khawf maqgaq-ir, sanqbof khawf maqdzaw neur, nuima khawf yawlanr, yawqha nuima taef khawf geuf ma-awr, nar teu nav taef maqngeur, aqnyir deuq sheuqsheu sheuq maqmuiq-eu jeq maqngeur-eu jeq khawf dzeur ma-awr, aerkhawf tiqnui keuvlar ngae ngar Miqyaer baenae guiqlanq shar ma-awr-eu, Aqda Miqyaer-awr ngaq baenae tov lor ghae-eu tsawrhaq maqpar geuf mawf mya nae, nawr ngaq baenae lavpar naeqlaf siq nar, aryamq tiqhaeq dzaer ngae tiqdawr, yawqhar yawqha siqlar tiqjeq nar tiqtiv sar tiqtiv Miqyaer ngaq-euq saevdzeuf heu lavpar naeqlaf-eu. Nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanrdui dui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narhaq geuf-eu nuima bifpar naeq ma. Nae yawqghaq navluf bae ghaq bif mawf mya. Aqdui ha Miqyaer baenae nuinoeq yutaq-euq nar, Miqyaer tirma baenae lavmuiq dav naeq nya mae-awr, yawqghaq navluf Miqyaer uqsaq luf ma.